Kwezi wangalizi watukufu wahe Mwongozi FM, tosa na salamu, rehma na amani nazimwendeleni heni mahala ikao ndo mdjihundrao. Hama ndeheli ikao ngammonao ka usiku wa leo rihawa makazi. Usiku wa leo riwaswili harumwa omdji wa Chamonix, hunu Ulayani. Unu mdji ikao ngamwonao ze alama za hunu, zo alama nyirwadji na zirwadji. Enge ritsengele harumwa mdji unu, hauka unu mdji ikao ngwona Wakomori ikao kwatsi washashi. Ridje ridjuwe mbapvi ila mwenshi wahe mwana Mkomori ikao ngiyo harumwa mdji unu. Iyo nde maana rawaswili harumwa mdji wa Chamonix, ngamwonao unu mdji ikao walo Marseille ngo harumwa djuwa na upepvo, na hunu ngamwonao ye neige heli ikao ndo yanipvihiza. Enge inu nde maana natsengelea nidje, nitsahe Wakomori walo pvanu rihadisi mbapvi, ha udjuwa yala maesha ikao ndo waenshio, oharumwa emkunguru wa neige woyi, au rambe ila lavani ya hunu. Haizo ngaridjo tsengelea no waswili mze wahatru tsoyi, rihadisi mbapvi ndasi naye, sha nganimtriyo mumwone. Samahani. Samahani papa, karibu tsengelee hunu mtukufu. Mtukufu, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Samahani pvo ramzubiyani, ratsumlahani, ho mdji wahatru hunu. Sha ika wadjibu riwaswili mdji hama nda unu, madama wakati wa baridi na neige ngepvumao, rikandza djiri djuwe zila hali, enamna ikao ndo mwenshio hunu, na ila uwade ikao wahe dunia upvumao hunu, ridjwandza ridjuwe. Sha kabla ya ridjandja harumwa mahadisi, ridjwandza ridjuwe le dzina laho, no mdjini ikao ndo walaho la Komori. Mdjini hatru tsilaho mdjini Banandaweni harumwa ye Domba. Naam. Tsozingaradja, tsozingaradja. Mi paro Sufa Mwinyi. Naam, naam, mtukufu. Ha suala la mwando, naam, ridjwandza ridjuwe namnadje wadjihundra harumwa mdji wa Chamonix? Yewa, suala ya muhimu halisi. Kaulo upande wa mwana. Hudjihundra harumwa mdji wa Chamonix, unu mdji ikao ukana ndrongoo zindji, na baraka nyindji hale, ngudjo djaaliya idumu. Epvaha zeno ngazendo ze shandjo mahalani pia. Apvo tsi ndiho haho she kahu wadja problème. Ese ya ze problème za kahudja, izo zidja harumwa ye dunia. Apvaha zidja harumwa ye dunia kamili. Sha alhamdulillah, rimida Mwenyezi Mungu kana ridjihundra harumwa mdji unu, alhamdulillah, kapvadjaka taabu, kapvadjaka problème, sha zihazi zikaya, ziriziki zikaya, rika ushinda renda reono wandru walo Komori na hudja, haina mwaha, mndru kadjaka upvuza nkado mbili, nkado ndraru, mndru aseho masiwani, arudi yaredjei, yadjuwe harumwa hazi ya. Par rapport. Yo samahani, yo mdji unu uhana Komori wendji hodja hunu, mdji unu ukana Komori, ukana wa Komori, ukana wa Komori, kao wandru wao, waka watrende pvanu, wao ndo wandru wendji wa mdji wa Kobe, ya Mbadjini. Naam. Wao nde waka pvanu wendji. Halafu, mimi tsika udja hunu hasibabu mwanama mshikobe ya Mbadjini. Halafu, ndani paro mdjini hunu. Naam, naam. Randzi ndo ze années 90. Naam. Donc, samahani mtukufu. Harumwa mdji unu, wa Komori, hama ndeheli wazonesa ka muheya wendji. Ye mkantsi namnadje, mkantsi hama Marseille na Paris, yaani, nyi udjifanyiliya yala mashuhuli, nyi wafu wahanyu, nyi shinda mviriliana, mwangaliana, alhamdulillah. Zindrongoo izo reze hantsi ngizo mdjini hunu. Ewa. Haula ushashi waho wandru walo pvanu. Naam. Esa apvo haina mdji ngo ne pvwa yaho wanadamu ikao, waladhimu waenshi, warende djizi. Yapvo o mdji wotsi mhuu hakuu, yapvo wala wenyi yentsi, kwatsi wendji, donc kadhalika si wadjeni, apvo karidjadjo shinda rike wendji. Sha ngasi la kiasi, ne riziki yaho ni yaparwa, yadje yakentsi harumwa ula mdji. Samahani, baba no wa nishiliya ngwamba kwatsu nishiya mimi pvangu. Sha ha suala nadjwandza nidjuwe, tsidjwandza nidjuwe eka ho mdjini hunu, omkontsi wahanyu heli waka, mkantsi ha mitsango, kanyu tsangiana, eka pvwafu mndru, est-ce que nyi ufanya ila mashuhuli ya shikomori yala hezi zila sali, izo ndrongoo izo ziha mdjini hunu? Izo ndrongoo izo ziheya no kazidjaheya. Esa ndrongoo hama nda izo karidjadjuwa he wakati uwo. Ewa. Wakati kawo wandru wandisa zihazi harumwa omdji unu, yapvo ngodjo ona mwananyaho harumwa zilera. Wana zilera wa uwaza. Donc, eka ramba ngarifanyao mashuhuli, yapvo ngapvadjo buha wandru watsanu, hau warandaru, na pvala ngasi harumwa 30 hau 100, naam, ya ladhimu rike yapvo rende djeze sha karitsuwa. Naam. Karitsina nafasi. Haina mndru hahafiliha sha nge harumwa hazi yahe. Naam. Donc, halafu, yo nde ziko hutsonga ikao, wandru kwashindi ukurubia ndrongoo zindji zindji hama nda izo. Sha ze ndrongoo izo ngizo harumwa mdji unu. Alhamdulillahi, wa ufanya, ngwaomboze dua, ngwafanya we malala o malahoni, ngwafanywe mashuhuli. Djihali kawe mashuhuli ya wahiandisa ze nyikumbi izo, wakati wa, hunu Shamoni pvanu. Wakati wandru wakaudja wabaliliwa handani, harumwa le confinement mwando ila, wandru wawahi wafanya ukumbi harumwa mdji unu. Sha rangu nda apvo, ngarambo ambe se ngodjoka, ngodjo udungwa ka Mnyezi Mungu apvendze babu izo ndrongoo ndjema. Wamba ngwashenkezao wananyao walo harumwa emidji mbali na mbali. Donc, apvo ngazidjo udunga kandru wabuliwa tsena, ambe se ngwadjo ufanya, hau karitsudjua zeno ngwaheli zidjo hudja. Marahaba papa, ngaridjuao uka ye lavani idja, eka tsamba ye lavani idja nde énergie, eka énergie idja, hunu ze hazi zobuha. Bali hata nyu paro walo Marseille na paro kana mdje bazi hazi tsamba ntsahe mdru wa hazi, ha haraka yadje. Sha wa imma pvwadje uwade kwa uwade uwo utsongeza wanadamu pia, wandja ndani. Ye iba ila lavani pvayo yirura. Lavani yapvo kena uparo rura. Apvo kena urura wala, kedja rura wala kena urura. Sha heo muda. Wandru ngwalindiao esa pvanu yo hudja ha muda. Tsena muda mfupvi. Esa pvo kapve donya mna itere wa mvua apvo ngudjo itowa. Yo tsoroha. Bon, yapvo ngarilindiao. Ila décision yahe sirikali, ikawa nika wandru, ukana wandru wabuwe ze hazi. Apvo ngariombo Mnyezi Mungu kana wandru ngwadjo wahi, wahundre mama, ana bayi kwa mezi mili, hau mwezi mdzima. Sha bayi kwa mwezi mdzima. Ngedjo utowa ze hasara za ho mwaha kamili. Bayi kwa mwezi mdzima wandru wabuliwa wapvo wafanye mna hazi, bahi ngedjo utowa ze hasara, alhamdulillahi rabbil alamin. Ze hasara za ho mwaha ngazidjo uroha. Eba nuri zamba nganyi harumwa chômage technique hau? Yapvo chômage technique ila nge concerné o mndru ikao haka harumwa contrat ya CDI. CDI, naam. Yapvo ngodjo ndjia harumwa chômage technique. Naam. Kaukana contrat ya CDD. Hama ndo wendji wa kukana hama ndo wendji kaungwa uneze CDD kwatsutsaha zila za CDI. Yapvo ngodjo ka harumwa chômage normal yaho. Eka ukaniyo. Eka ukaniyo ngodjo, eka kudja kaniyo sha, e sirikali tsa ila président hamba ukana ngudjo hendjezi za wandru mezi miraru ya kamili. Naam. Na ulindiya décision yahe, arende djisa, apvo bayi kwa kudja kana, sha hondjeziziwa ne tsena ni président, wodjo liwa. Marahaba mze wahatru, karitsina masuala mendji ya huzisa. Sha ritsoka ndza ridjuwe ila hawa, ikao ndo mwenyeshi nyi wana wa Komori, ikao ngamdjo unda harumwa mdji unu. Idjo kiri kenga mina suala nadjwandza nihuzise na lidiwaza. Hau kenga una message, ikao udjwandzo niko wa Komori, ikao ndo wadjihundrao emidji mbali na mbali, watsauwa wadje Shamoni, au wandzo wadje, au udjwambia ndrongoo ndrino ka ngaridjoko wendji wahamba ka hazi hunu ngiyo. Sha wa imma ngapvo ko hamba ka mba tabu ya baki ho ndo mbapvi wandru wolala. Masuala hama ndayo, hudjwambia mwana mkomori wandzo yadje, ndrongoo ndrini yashinde yafanye ndrongoo ndrini, randzi nge waswili hunu, hodja yatsahe hazi. Ilo suala muhimu, ndo sa le suala ilo, yapvo ilo ngilo hama daula yatsoka harumwa entsi ya Ngazidja, yado amba ngutsaho yadje hunu Ulaya. Yapvo sawa. Yapvo utsitsahe ukana, ngamdjo kahundra pvahanu nilale, hau ntsina kauhundra, hau ngamdjo kauhundra hazi, hau kuna kauhundra. Isa hola, hula Ngazidja udja hunu, kapvatsi mndru ikao habaliya karatasi azitro poshoni, wa uwashashi, hau ubaliya hazi, hau ubaliya nyumba pvahanu pva ulala. Sha utso tawakali hamba kana mwendo ula. Yapvo kara, na mkera dhinyi mlo harumwa emidji mihuu iyo, haina uya décidé ukana hadja hunu ha tabu. Yatsidjo amba ukana mdjo hundra pvahanu nilale hau ntsina uhundra. Ba izo ndrabo si wa Komori si karidolala mo ndziani. Na ende hata si karilala mo ndziani. Ba ikwa si upulane zitswa ukana apvo ngamdjo hurenga nambe ukana towa 500 euros au. Na pvala ngamlipvo 200. Sha mdjo subuti nambe towa 500 euros na zila ndrabo. Sha hula utsaha ni hundre, pvala ni hundre pato la hangu, ya rende djize. Sha si wandru ha, ramba ukana si maislamu, sha si ufanya heli dingo. Sha umwando ngodjo mrenga yalala, pvala, ngudjo lala, ngudjo lala. Ngudjo lala. Donc, bahi mndru atsi djitre harumwa souci hama nda iyo. Yeka hamba udécidé ukana ngodjo shinda wenshi harumwa énergie inu, e baridi inu, leta wakali undjo ndziani. Ba kuna ubuliwa ulalo ho pareni. Kazidja paro rende hau mdjini pvanu. Wo utabu uliyo harumwa zo hindrini pia sha mdjini unu, alhamdulillah. Kuna ubuliwa ulalo ndziani. Eni udjo uparisa tsongo djwa mayula ndaho, pvi hau rende djize pvanu. Hau hamba pvanu ngamina problème hali kadha rende djize, ketsa mangenso. Ndo wakantsi pvanu, sabu hata maudu. Ngaridjo do zihadisi. Naam. Suala la mwiso hili ndjo hura ntsi tranquille. Naam. E hadju hunu mwenshio, nyi ndo dunga mbapvi zipviro Komori, harumwa ye siasa ipviro Komori. Karitswitsaha. Kamtswitsaha. Hakika kweli karitswitsaha. Mengoni mwami, Naam. Kayidjanishuhulisa. Naam, shukran. Kayidjanishuhulisa, sa mimi ndjavoti Azali. Ehe. Donc, yapvo ntsina humkorije ndrongo yafanyao mdru, hau yazifanyo nayi. Marahaba mtukufu. Iyo tsi affaire hangu. Mashallah. Izo ndjo korije nde za Macron. Ehe. Eka harifanya ndrongo itso ndiyo aredejeza mdja babo mba. Naam. Pvanu ngarikozao. Ngarikozao. Esa wonde udjo hauwa nredejeza ndjwamba habari. Sha wo na hauwe yatsi hauwe, iyo tsi affaire ya hangu. Naam. Ngazidjo, contraire, katsi mcontra rendejeza djo kadjali hangu ne ndo hatru, ende nde andanga ntabishi. Hakika, hakika. Ah oui, donc, hapvo ntsina udjua ni ndjia ndrongo za. Marahaba, marahaba, mze wahatru, hapvo wakubali udjibu ye masuala hatru, nasi ngaromba uko siku asa ridjo hudja ngaridjo do hupara, djera mbe zirwa djina, eka, wo Mnyezi Mungu adjo yalata iho ze hazi zibulwa, mdje mronese ze entreprise zahanyu mkofanya ze hazi, na marahaba mtukufu. Marahaba. Ye mze chef kutsurongoa mbapvi? Ha? Tso amba mbapvi, tso amba mbapvi, kangona mba message, sha ha mwando, ridjandza ridjuwe le dzina laho, no mdjini walaya. Oh, mi paro Mhadi Ibrahima. Naam. Ho mdjini hatru Inani ya Mbadjini. Inani ya Mbadjini. Naam. Naam. Mtukufu, ridjandza ridjuwe, samahani, mkuba wandru kwatsuishia. Ridjandza ridjuwe, wewe ho roha ya Komori udje hunu udjiliya Shamoni hunu direct, hau udjiliya mdji, nge waka udjo udjiliya hunu? Oh, mimi ho roha Komori ndje hunu, tsidjiliya mahala niko parwa Lyon. Naam. Oh, tsibaki Lyon mwaha kamili, tsonika ze habari kazi nyangu. Tsikana shimadji wangu kuka hunu, halafu tsimwambia hadisi. Après, hanamba kapvo untso hunu djeri yone mba taratibu ripvire. Naam. Halafu tsidja, ho hudja tsi, tsibaki mbapvi mna mbapvi. Halafu sala tsena tsindjia mna mahala, mna lettre tsi demande mba hazi. Wani accepte, tsandise mna hazi. Ewa, hunu eka mdru hadja yo, izo ka haushasho mdru tabiha hazi, yeke hazi ngiyo? Eka mdru kadjaremwa zindru hau yatsoremwa madeo. Ewa. Ho mdru hudja hu Shamoni hunu. Naam. Hurausi ho Marseille hau mahalani ho kaku, yapvo vraiment swafi yo ndziro. Naam. Yapvo tsohenda watsahe mdru ya hureme dua. Dua. Ya hurengeze roho bapvo, sheto shaho katsi shema. Ewa. Naam. Naam. Ya mtukufu, odziro wahe yapvo, pvo mdjidju pvanu hindri, harumwa uka we mdjeni, kahudja pvanu. Odziro wahe ya hindri? Pvo udziro wadja ho, waha hunu Shamoni, ndo pvahanu pvo tso enshi rangu. Yo nde ya muhimu. Parce que sisi wangazidja rangu, sisi udjiona. Katsi hupara hunu hangu, tsamba lala harumwa canapé iyo, ngudjo kona pvala tsi uri ha mlima. Pvala mi mdjawiri. Na pvanu wapvaha inu ye heli zinu ngozilio, ba yuka mla tso lala pvontsi, no utsire mwanene baridi, mdru lala. Sha mdru kamba pvanu inu canapé, hundo pani, hunu djau. Halafu wandru kodja hunu, wona hawa pvala wandru ngwari ho mlima, eka mdru makana lala harumwa canapé iyo. Na hunu ze nyumba hunu, eka tsi mdru ulina situation, yo rari. Ho mdru parisa nyumba. Yo rari swafi. Yo wandru walona situation, wo tabiha honda inyumba. Haina mdru ulina situation hunu, eka henda demande la mairie, ngwadjo ushinda wa mu aide. Sha wo yo tabiha mbapvi. Sha yo tabiha mbapvi. Sha ngwadjo ushinda wa mu aide. Naam, naam. Voilà. Mtukufu, ridjandza ridjuwe tsena, samahani. Ba wandru ngwamba kwatsunishia. Ridjandza ridjuwe, ezila hazi ikao ndo zaha hunu. Zo ndziro, zo nyangu, zo ziha daraja namnadje ze hazi. Yaani, ngadjoka kapvadja hazi nyangu, sha, amhwambio kaika hudjuha uone mdru wo pvwa subuhi, wo ngondo watake hazi, ye hazi yo kaha namnadje, mtukufu? Oh, pvanu hotsodjuha rangu, yo muhimu. Ewa. Sha, ekesa hurenge rythme hufanya une semaine. Ngodjuwa ze habari ya heli hazo, yapvo kuono tabu ya hazi hata hata. Kesa hufanya une semaine, hudjuwa ho mahala, yapvo eka tsi fenya, la tsudo lala harumwa canapé, zinu ngo yo shinda hazi dungu. Naam. Naam. Ye neji hunu ihe ya namnadje, uka ngammono ye neji tsa inu ihe ya milima hata iba ya nyumba. Epvanu eka mdru mwende hula hazini, apvo ngandzo mreme la peli randzi mhupve, ye neji inu randzi nge mshinde mdji, au ngapvo wandru mahususu wako ufanya hazi iyo nge nyinyi mdja mfanya hazi ya hanyu. Oh, ngapvo mapatron kana wo obligé mdru wo, ula mdru hazi, hata we neji, ngapvo tsawala ko wo, wahana wandru spécial, wako towe neji. Sha yo tsi haina patron kodja se mdru legiri kana mpaka witowe. No ngapvo mapatron wapeo, ngapvo wema. Yapvo eka uparisa mwema, ngudjo nda tsahe mdru mdru adjine, adjo towe neji, Ula wewe pvaho ngudjo nafanya ila hazi ufanyao. Mtukufu, ngarisho uka hunu ze hazi zihe yaho milimani, baishe ntsuona nyumba, mwone milima, sha ntsuone nyumba. Ye, pvanu ze hazi zihe yo milima nda ipvi? Ye, ze hazi izo ho mahala zaheya, naam, nde milima uyo na weyo, sha ngono pvo ngapvo gori, ewa, da, nene ziyo sa itambala iho, aha, sha pvala ho mwoni ho pvo dju pvala, ngapvo terasi hula, ngapvo nyumba hula, ngapvo leteli hula, wandru wodunga wana magari tsawo haiho na wana train, aha, wandru wende wabaki hula wafanye ze hazi zahao, wasizao pvapvo mdjini. Ye hunu mdjini ngapvo hazi tsena? Ndro. Hunu ziheya ndro, pvontsi, raha no hadjuhu. Ewa. Naam. Naam. Ye, apvo hazi ndziro nde yo mlimani iho au nde yo mdjini? Kapvatsi ilo, ilo nyangu. Ilo nyangu. Pia zo ndziro. Pia ndziro mbaba. Risifiye mbapvi ye plonge ya hunu. Yo daraja ndri. Mimi ye plonge ya hunu mwana mami tsasha niambe, mana mi tsi mndru ufanya la plonge. Ewa, wakutsi. Mimi kafanya la plonge. Sha mi ufanya mbayi za zitranda, d'accord, na mbayi za aide de cuisine, helila. Ewa. Sha ndrongoo za la plonge iyo mi kado. Sha si husifu kari, tsena mndru uremwa. Pvanu ye la plonge mi siku pvona dja hunu, tsika tsesa ye mbapvi, ewa, nono sa abandonné tsitawa. Ewa. Mana katsi lubaki pvambe se mwezi, djo katsi dzihwa. Hanamnadje, hanamnadje ya ziyo. Ndeheli mno ko, parce que pvanu kudjira hundra zauni zile pvo ntsi hata zihuheya, zihubaya. Ndo mlima unu? Ngadjo hubaya hula, kakuono mbapvi hanu, tsuka zila za na nyungu. Halafu muo we ndo, zila mdjo kashinda nzitimizi. Ewa. Hau tsina kashinda. Yo kiri huso ya ni kodjo, ufikiri kapvala ila tsi kodjo. Ngufikiri la pvala, la tsi kodjo, pvala hunyaliya siri, naam, na pvala ngutsirema la plonge. Wala wase watimiza zahawo wahora ntsi pvala wenzao, mpaka utsitimize. Ewa. Rangu, halafu ewa, yo hazi ya la tasi. Yo hazi ya la tasi. Halafu mi tsono ka, ayi katsuro wadunga inu. Ambe se ntsina urumio teriali. D'accord. Ngamdjo kaza pvahanu. Ya ila mbapvi ya hezi tranda. Ila mbapvi hezi tranda, alhamdulillah rabbil alamina, iyo mi katsende, mi tsono hama ila mba mafitsi, mana iyo hazi ya ndo zade. D'accord. Sha pvahanu sisi wanaume renge. Yo, mrenge. Renge mana yo ndo rishinda mbapvi, rishila rifanya. Iyo, hano, mono kwa uhala itranda sho tsi, yo zo tsi nyangu. Sha ndawe wotsi rifanya. Ewa. Sha eka hudja hunu usiku hudja huono hunikula zambro, uzifanye. Hudjona kashe keri la plonge tsena. Naam. Okay. Marahaba mtukufu. Samahani ha suala la mwiso. Tsidjwandza ndjuwe, ye hunu mlio hunu nyi ndo dunga mbapvi ze habari kongizo Komori hau nyi kamdo zidunga? Sirlio hunu karibu la ze télé ne ze telefoni zahatru. Naam. Shi ushinda rizidungu mbapvi. Naam. Mbapvi mbapvi. Ngodungo mbapvi ye siasa Komori heli pvumao. Siasa Komori, mi ushinda tsidungu sha mi kado itsaha. Ewa. Mi kado itsaha sha mi ushinda tsi, mi langalia, izo ndo fanya ubahi, nizo ndo ambao. Yengo djiwa ne émergence iliyo Komori hau? Nga wandru ngwakozao. Ewa. Wandru ngwakozao ndro, za msinadi. Kiki ya saukana mana tsi shahara mndru yenda hunu wa manifu hunu. Aha. Esa Komori, abo bala hemlemba. Ngutsuna na ubao. Yapvo sho tsi ndrongo. Izo mengoni mwa ze ndrabo zahe maraya sha izo ndrabo ye émergence ngiyo, wo mwenje nguwo, ze pare ngazitiwao, yapvo izo tsi ndrongo kwa uzo kutsuzishiya hata. Ye ze pare kweli zandiswa rangu Moroni hata Mtsudje zizi yapvo. Ewa. Sha kedjeni hata Mbadjini hatru. Itso ya bale rangu Moroni, hata Mtsudje pvala pvo Azali, ikaza pvo. Ewa. Basi. Sha kutsina toma kangedjo ka ntsina toma ya hata. D'accord. Ntsina hata mba toma. Marahaba mtukufu, enge ngaridjo na siku ya sa tsena ka Mungu apvendze. Allah. En tout cas, marahaba pvo mwatsoni kubali hari hadisi mbapvi. Marahaba. Marahaba. Amade heli ikao ngammonao, kariwaswili harumwa omdji wa Shamoni, ngammonao emilima, ikao ndo Wakomoro wako habiliwa wende wafanye hazi. Ngamwona milima iyo le gori la siha, yaani mwana mangomboka omdji nguo homoni iho. Enge inu nde mana rawaswili harumwa omdji unu ridje rihadisi mbapvi, rione mbapvi Wakomoro walo hunu, ila maesha ikao ndo waenshio hunu. Enge hata mpaka nda yapvo ngaridjo onana harumwa mada ya sa tsena, eka rihundru mndru wa sa tsena hamba ngwandzo yarongowe. En tout cas, watukufu ngasi hunu Shamoni, eka itsoka ngapvo mndru Mshamoni uridungo, ikao ngena ndrongo zahe yadjwandza yazambe, leo radja hunu, Mwongozi FM, tsasi saridja, enge mndru ngudjo djo ripara harumwa Mwongozi FM, yaricontacte, ngaridjo uroha ridje rihadisi ndasi naye, kapvatsi hata mba tabu. Marahaba watukufu, namlale ha unono.